añárattú point cóin tula forer. Toi ibá ki bon ói giyé niki, ar naki no? Tóile aiyó añára sai fúañti, ibá ki bon óiye ar naki no? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. UNHCR noya website neille de híbar mazé My Service Portal account banaité sór, banai no fare de endilla ekká message aiccé. Toi kintu zetará already kúli félai de asé, hítara ótote check gorí fare, appointment diye né no de. Aiyó añára sai fúañti, ibá ki bon óiye ar naki no? Toi foila córtu añí lekí www tinbar mani dot fúçok godi refugeemalaysia.org ibá lekí ótote age zendilla lekí dim héndilla. Ibá lekonor baade contact us hoiyóre asé de yián mazé, yián mazé click goijjí. Yián mazé click goijjí mottor sáte website ibá ótote thík asé. Noya fuain biya cádi goijjó, yatoba ma, yatoba baf, yatoba bor bái, cóño bái. Endilla honíkkar family mazé tula forer. Endilla hoótte de, añára yián uore mikká tuliyum. Uore mikká tuli bade, yián mazé dekó niya, "What kind of help would you like?" hoiyóre asé de. Yián mazé tolottún "Please select an option" hoiyóre asé. "Please select an option" hoótte yián mazé click gorí sai. Sai bade ere ebbel amattú "Requesting family inclusion" hoiyóre asé de, yián mazé click goijjum. Yián mazé click gorónor baade next maijjum añára. Next mari baade yián mazé ekkán leká diye noya. Ere lekí de, meherbani gorí tuáñra use goró form yián. Tuáñra zodi already register óiya manúic ói de óile family add gorí faribá. For example, tuáñr gura añára minor children óile tuáñr fuain 18 bosóror nise asé de híinor bái tuli faribá de no. 18 bosór uore ói giyé de hítattú sira gorí óre gora foribó. Íte family add or mazé gorí no faribó. Etolla ítara your minor children hoi diyé de yián mazé. Yar bade noya óiye de fuain, yar bade bou, yar bade bodda manúic, ze niki boc óiye de héndilla manúic ókkol eri no. No de héndilla manúic ókkol zetará asé hítara eriya. Toi hítarattú ki gorá no foribó? My Service ibá bana no foribó, ibá kúla no foribó. Toi abar torottú option choose goittó hoó, yián mazé click goijjum. Click gorí óre asé de, "I am not registered, please select no event." Family se ibá diyum. Ibá diya bade tuáñr uottú, card or uottú, yián mazé tuáñr card or uottú nombor asé de, file nombor ibá diba. Yián mazé photo tolottú nombor asé de ibá diba. Yián mazé tuáñr nam diba, yián mazé telephone nombor diba. Yián mazé tuáñr email diba, yián mazé tuáñr address diba. Yar bade tuñí choose goríba hon state or mazé asó, hon zagar mazé asó. Toi ere asé, bekkúnottu basi loiyóre diba. Diba de, yián mazé leká asé de number of additional family members to be registered. Tuñí hozon register goríbolla sóde, mesal, duizon dóro. Yar bade lekí de abar, ítara beggún ere asé né, zin list or mazé dibolla sór, ítara beggún ere asé né, asé. Yar bade bolla mattó hoóde, ítara beggún register né, naki no? Register yes mara dóile tuñí zai no faribá mumikká, no mara dóile tuáñlla endilla gorí ere ítara detail lekíbolla kúli aibó. Yar bade zare tuliba tar nam diba yián, yar bade yián mazé Myanmar diba, yián mazé Rohingya diba, yián mazé Islam diba, dormo, yián mazé morot óile male, maiyafua óile female, yar bade oinno gín óile oinno gín de nai. Toi bade yián mazé óiye de tarik eriya, yar bade Malaysia aiccé de date diba, yar bade ekkán photo diba yián mazé. Toi ere yián mazé click goille mottora document ki ki asé, hín magera, birth certificate, bade oinno hono ekkán document. Toi hín di bade yián mariba, mari bade tolottú asé de yián mari submit gorí félaiba. Zetaráttu family add gora fore, hítarattú hono kúla no foribo, hítara yiántun góliyóre family add gorí fariba.